Wa su'alul ashir wala tasi wala ma adri, jaati ke ɲaxi maxa ke tame. Ke sono ku kontin pakke. Awa, tirindini tammundi wala tammundo banandi, a ti i kina di teyinnen ŋa Europe. Ke ɲaana yaxarin pana, a da wano. I ke yani yaxarin pillandin ŋa, a di mundu yere, a di rondi, a ma dalla buru i roye. Yaxarin pana ke be ga ti Europe banŋe, ke ɲa hagara ki, ke ɲa nda a mundu kine maxa nan tani wara. I kine ti bara inta walla. Ke ɲa na yaxare go. A ɲin karna sere ŋa ti. An ga do, ko ga tini Europe torana yigo ɲa kamma. Yaran kunne torana yaxaru ɲa kamma. A ti i ga ni fataru ku terinkana. A ken na Afrique yere. I ga ni fataru ku terinkana ŋa tini. Yaxaren da ke moxo ɲa kinayi. Yaxaren da ke moxo ɲa ŋi kinayi. A ti na ti, ey, a loxi da de. Ku yugu toro be go kamma yere. Wallahu al-musta'an. A ti, yaxare ke tani wara, i go ke bara. A ma dungi walla. I te ne ke haga butu ke ɲa yi de. Nan butu ke ɲa yi de. A ga me sasi buru ŋutu. I metro haqqatinu yogono. I di a di kine gani toro ŋa gi kana. I ke na ti koni an kamma ɲa. Sabari. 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 An na mugu de. Maxa wandi yaxaren ka. Ko kine ke ndari wakati ŋa birenu. Tayib. A da bo ke ŋa keta. A sage. I kaho, i debe, i qabila, sitti be gano. A wa digamunu kundi. A gi xetunu. A gi toxon bonondini. Soron dangani. A gi kana. Ku karanka ɲaxaru. A ken daga ro kuwadi. A la hini toroxondiya. Kona tuma ke kiɲe modinu ɲayi, a ga da yimmen laga, i ga konno ku xabila maɲa, saxen pay kundu, a kiɲi ya man kiɲi mayi. Mati, mati, Allah ra ɲa xo, i mama sabati ya xu yaba. Bon, ke da vraiment, i sabari yam paga ɲeme. Ilahi, o ira dago bakka maxa, ken pa Europe, i ke waye. Ilahi na xulle ɲa ko i kina ke da. Haraganta sehini yaqqinda ni wari tranquille ŋa. I kina na hay, a na yampi ke maxa. I ni me kita, xa ni me kita. Xima koni kina da hina, i ti na saxundo wure. Al jawab. O na tallangani jabe ŋa Allah komo yaxare. An ga ra hinin komo ko be gelli kundu wa ga nayi. Ante ne ki haga nan toɲa kundu de. Toɲa ngunden xa ma ɲa. Xa, yaxare yogo moxo ɲa hay ke. Tenne ga na kahiya katte billa ga hanko ŋalla. Katte Allah bigi, Allah billa gi tumandini. Tampiye xempa. Pourtant golle hede. An ke du te ne ke du sangana wo. Yaxare yogo no ku ŋa ma ne kinen paga da wara de. A do kinen pate. Fate ŋa ra do kinen naxa, a na kinen ŋa ra getaba, wala kinen ɲa nda wara getaba. Masha Allah, la quwwata illa billah. An bani maxa da penu ku, masha Allah, la quwwata illa billah. Awa. Yaxare yogo no hari i do kinen ga na bogu me ya, kinen ga na yaxare tana yaxi. A na ken da haga bogu me ya de. Ken yaxare tampine maxa. A na xetu, a na gaja, a na telefo, a na ka. An ke makawa ke. An na igon bogu me kita. An yi sanga na ti igon. An da igon laga, an da toɲa. A muɲi. Malla ga bar jaxana yaxare. An leminaxuntanŋa, an paranparanŋa, an xurantanŋa, a wa kanna Allah i nan xotanŋa, a wa kine haqqiti nan xotanŋa, an paqilantanŋa, a wa igo ke munda, igo ke wo munda, a wa duna soro munda, duna soro ŋa munda, Allah ko yaxare. An benda bakka ke ɲaxare i mani keta. N ke da simma yaxaraxu ŋa ni kebe yi, an da n kina ga na bogu me yi. An ga na mugu nan ta yaxi, yaxaraxu ŋa ni kebe yi, an xa na har liminan buccinne kita ɲammaxa, an na a tayen corada. Ka hinde ke do xaja hinde ke. Kenta, ken lanta sikki kinen palasi ŋa. Yaxalle mon pilli xa ga na bogu me yi. Ho ho xortini man da maxa mugu nanti bane ɲaxin kane. Allah kiti igo ɲaxan kane ke ma wase. Ke ŋa te yaguyi, an ke na ile nan na ke ɲa xella ga na baji. An na ka, an na xetu. An baga do ho tallan ka handu maxa yaguyi. Wa thaniyan, nga hillandi be konno an na ŋa ni axi yaxare. Noxodun kullaxu katta maxa kisi hebe kunanga an ga tanga konnan kinere maxa kan kinana. Maxa kan kinere ngande, serena nguru bonen joppandira nga. Ado, an kinari xempol dabari. Walhamdulillah. A tuwanan gollon ta ga ɲimbeni, a ma duŋe. An ke ti mani. Allah ga nan kina baraji xeeri ga. Ar nan kinna tuganda, ar na ga yaxu ke tontona sabatina baraki. Ho be ga teŋene an te ne ke kahindi ku kara ke. Tonŋu ɲa ni. A xote ɲa ni, seren te nena muɲi, keme kamma an te ne ŋa n bajini, a ga n xajahini, a ga n kanama, a ga kiɲa mayi. A na ni xa yigo ke an na liti, a ya nda xa riti. O ga na ta muɲi, an xoten ni mo ga na gale ko. Xa pourtant an ga na katu sabara, an ga na kata mbutten xotono. Na muɲi, a ku kahindu kamma, a dan ko digamburu kamma, a na ni an kuru an ma jaabi. Wallahi, xeeri be ga ke ŋa, an ta haqqentu. A xoten ke ɲa ni de, saka teyinu yaxaru, teyinu naxa. Sabunu benu ga ra wande mana, an de ne ke kahindu kuda bajindu kuma ga kiɲa mayi, nan ta ma ma sabati yaxu, ho be ga ra wande mana, nan kati muɲini, munen nan tallan bogu andi dimin nan do toxen do xuton na ken tallan kari, ma xudu nga da yiga. Ho be ga ra wande mana sabu hana, an ga na katu ken dabarini su, ken ɲa toxon ni muɲiye. An ga ma an dan ke te ne jaabi, ke ya toxon ni muɲiye ndo sabariye. Muɲanan ken xa sabara nan tuga do, Alla ti ga na kinniya inta xencene. Wa thaniya, sabu hillandi be ga ra wande mana, an na maxa an te ne ke jaabi a ku kahindu kamma. An na simi Abubakar Siddiqi xisa. A ri hadisu noxondi, Annabi alayhi salatu wassalam, a da Bakari ga taxunu seren na lisi ga Bakari kamma, na Bakari ka, na Bakari ka. Awa taxunu Annabi karanga sallallahu alayhi wasallam. Allah faranga mulli muɲi na ma ho hako, bire ma ga mulli muɲe. Abubakar butte nga bogu butte heti xurunga, a ga ga da igo njaabi Annabi butu a giri, a roxo jen. Abubakar ti Annabi, i jam. I gonni ka keme wucanga taxunu. I ma kahinda sagay. I ga ra sagay banangi a ti a hanka Abubakar. A ga ɲan kana nga ni kuruna nga ma ɲa sa, nga ma ɲa jaabi nay. Malaika ɲan ci kinke ga da malaika ne ke wara ga kahindi su konno. Malaika ke wa saganay. Kanga da jaabi bane tan, malaika daga seytane ri, ke yani ngari ɲira wonga home, lo kompen, an kan ci meke ngade. Wa thalitha, hi sikkandi be gar wande mana inte inne ke dan ku kahindu anni muɲi. A ga da kahindi su ko nan danga na daga wanki, an pate ki hayde, a kahindu ku manga a tugu batti ma walla an pate. Billahi an da tugu batti ma walla. An ke mogolle mbam. Wa rabi'an, sabu na xatandi be gar wande mana inte inne ke dan ku kahindu anni muɲi. A ga hoho konna nga ga konna mai kahinde bajinde. Alqiyama ko mana nga ma yampa sikki ya de. Jatem bakka me de ya de. Awa, amma perdi wo. A ken ba an jurumunu ɲa bakkanga. Awi, yaw, awa, i junubu laga nana gabondi. Wa khamisa, sabu karagandi be gar wande mana. An na maxa ante ne ke jaabi, an na tu nanti gajanŋen ni kitti gabe ɲa, walla gajanŋen ni noni gabe ɲa. Na nga sanga jalle man jaabi ni ken pay gajanŋen moxo bure, bure, bure ya kundo gantatu. An ga mundan nan gajalle man kari. Amma laborayi, amma mara harayi, amma korte, na kari dimin nan do hammin do gamminga, maxa jaabi. An ga na jaabi ta, an da do dimin nan toxo. Shafi'i ti, إذا نطق السفيه فلا تجبه، فخير من إجابته السكوت، فإن كلمته فرجت عنه، وإن خليته كمدا يموت. An ga ma nga yalle man jaabi, an ga ma nda ngete inne jaabi. A ga diga mbure su konno, a ga kahinde su konno, amma an ke mati xalan na ɲaxo an memu. An na kari hammin no hammin ŋa. Dimin nan ba karna male sere. Shafa yu baytan ganun derenga. Yo, إذا نطق السفيه فلا تجبه، فخير من إجابته السكوت. Jaga shafa yingol kunno. Yo, فإن كلمته فرجت عنه، وإن خليته كمدا يموت. سكت عن السفيه فظن أني عييت عن الجواب وما عييت. وافر عني بحور الشعر وافرها جميل، مفاعلة مفاعلة فعول. وسادسا, hi tumundi be gande mana, an nan katu munini, an te ne ken nan maxa jaabi, an ga ma jaabi, an da yagundi. Wallahi billahi an da yagundi. A ke paga perdi, yaqati ɲayi kundu. A danka, a jira xenca gon konan dangani. Masha Allah, la quwwata illa billah. A da kende bari pourquoi kudu an ni jaabi? An ga maxa jaabi bane. An da yagundi, walla mamma, billahi an da yagundi. Arabun ti su, diga mana ti, إذا كان الكلاب لا يضرك إلا بنبحها، فدعها ينبح إلى يوم القيامة. Ado, an ga ma jaabi diga mende hono kenyadi. A baane ga na dalla dire na ga dire, a ga dire, a ga dire. A yagunu a kurunu a ni sere ma xanjo. Sere ga wuru moxo moxo, an ga na kiɲe geji ŋa an cikkiya. Wa sabi'a, hiɲerundi be ga n xawa nemana. An ke teyne kahinu ku toxe, an ni muɲi. An na ɲaxo fare ga to fari ŋalle. An na ɲaxo teppu xasen do sobe an ga da hita. Surtout n pay ke sabu be konno kundu. Ke sabu terinka a sirde, a ga ni ŋa nda sabu nu kusu wara, ke sabu mali ke sabu, ken ni kan cabu an na tu nan dande ne ke mi sagon kita. Billahi mi sagon kita. An de ni ke sagon ne an ki nan xollo ɲa ta xanji men. A ga n kana, a ga n bajini. Nderinka siri, toxe ɲa ha gidi meke boxono. Diminna ɲa ha ya di, butumbi ɲa ha di, ken ɲa ndaro an ka hinde, mani butumbi, an ki na ga ma ŋara. An ki na ma ŋara, ken butumbi ŋa di. A dan ka, an xa ma xa jaabi. An paga da kari a du bane ken ti keta. An da gonna moxon fahamu. Naam. Wa kadhalika sabu tana be gar wande manan nan katu muɲini ke xibare kamma. Ko amma ta an ki na ke ŋa munda. Alhamdulillah. Sabu kabundi, an junubun mburuxene ya, a ga dan ka tasu, an junubun mburuxe. Sabu dammundi, na kallen cimma, seren ga ro kame porlumu da an ga simme kallen ŋa tan, an porlumu ke an munguna ya. Wa su'alul hadi ashara ni bira, wala thani ashara. Aywa, ke su wo 11 wala banandi, konti ɲaxami me di maxa. A ti ke na Europe way, i gi dan da yaxarin xuso yogo mundu Afrique banŋe. Kon takite ŋi do i gi da yaxarin xuso ke na xa siri. Wa xilli. Yo, ke ta kota yogo wa ni i gi da yaxarin xuso ke ti i me ɲaŋe go wa xa an ga debe ke be kunu Europe. I me ɲa ɲaxare yogo wa no, i ta lan kuɲi. A wa ti a me ɲa ɲaxare ke ri kuɲi. A ga ri kuɲi a ga jofe i dingiran ŋa. I da tolaxu ɲa tu a maxa. Ko a da a parna tolaxu ɲa koyiya. Alla di dema, i ma kille kiɲe. Gelli ken do sanaxa kita. A ga na ti warni banŋe, i na ti ayi, lanki goliɲaŋa. A ni hari ganta goliɲaŋa de, i na ti goliɲaŋa. Xo na boxota i ta, i ga do ta magari. Ma junubu wa ken di ba. Aljawab. Ɲa talla ŋa ni jaabe ŋa. Awa, o maxa an kuta. Bawo yaxarun ta gaba, bo yaxarun ta bana. A ga xo o yigu ganta bana moxo be. Ken ŋa na ga yaxaren do igo ŋari ta hana. A hinan kusa tolaxun koyaŋ. A hinan kusa hollaxen konko. Ken da gaba de. Kartumunu. Non, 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 non. Bangallu an gaba ken ŋa. Na hollaxen konko. Foyi dem. Foyi jegeni. Amun ga jekkeni xana. I borami. I betami. Tibarewu. Est-ce que je peux vous accompagner? O go an gaba hollaxen konko. A na ni an gi da yaxarin xuso me ɲaŋe ɲaana ga tallan kuɲi gella kota hana. A xusa tolaxun koyaŋa. Ke xara ken xallen ken nangi haqqinte ken. Nga hillandi be kon nanda. Amma jaabi xoto a kona da, ke ɲaana ga hinnan xila ga tini warni. Amma jaabi xoto ko na, an ga na jaabi xoto ko ke da, an ga na pikiri xoto ro ke yi. An ta xa simme nanti warna, nanti warna ke, nanti warna ke nguyi. A na harami. An duru wa konno hara an gi da yaxe ke me danganiya. Nan da me ɲaŋe ŋara batara moxo ɲa koya. Lenki halle a kane. I ma la hayu. Alla nga ndara nga na ki, nga konna me ɲaŋe nda. Xa me no. A ga tande lemunu nga ton daga Daru Sangara. I ni ŋu an paseno. Hara ga de xa ga ma kiɲe me yi. Ama golle ke xota to amma ga siri. Amma, yani, amma digan xoto kada kanu Alla yi an nan jure bakay. Ani morom bloqué. An gi da yaxe ke me, ama jare me, har ke ɲi me, message nga ɲi nan do ken. An gi da munu ta xalas, an na message nga an na duwa. Xa koto ko da ana kam mo, xa do man na me. Ken nan xawa dangi na, ken nan xawa dangi da na xa kinan ken be. Ke, ndaro ke ke nga. Ke turu yaxare ke ndaro ke ke nga. Wa su'alu thalith ashara, ke su 12 wala sikkandi ɲaana ke tawa. A ti na Faransi ay, na salte Faransi ni ma. Yaxaru hilli ani maxa i su wa kara. Ilahi mariage kayiti ɲa dabarini, liberté famille na do yaxari mane na xa. Xa garen kabante ni ilaha, ilahi maɲo ke a toxollono, liberté famille ke. I ti na sariya la rentrindi yere, sariya la mane ma, ma howa ke ma honde aljawab. Wona ta nangani jaabe ŋa, man nanga ta Allah hanna yaxari, man nanga ta Allah hanna maɲo ke a toxollay, man nanga ma hohana ke toxollay. A ken xani hohana, a hinalli ke kana. A ga na yaxari xasu bane, a yanda ke sama. Lo yuru ɲanda sabu ba, fo fana ke toxolla ga ntarona i mangara hillandillay, walla mani fone. Yaxarin panan toxollan kayatunu ŋa, my friend. Yaxarin panan toxollan kayatunu ŋa, ken tan kabana yaxarin pillandille munun kayatunu ndabarni. Nta Mali tu, Murtani, Sénégal, Murtani, Gambia, no xotana Guinée ku hilli. Xo ku Sénégal yere wacca. Y a aucun problème. Alla wa ɲini mariage, i ɲa hando xari mbale naxa, a ɲa xari mpillandi ke xa, i tiniya, a xa ndaga mariage ndabari, mariage kutiyemme, a xa na livret de famille ŋutu, Sénégal livret de famille, a na daga déclaration ndabari consulat ŋa, i ni kayitunu ndabari niya, xo ke bane kayitunu moxo, nke ga hay taxunu kundu, nda ke ndabari ta bane fa fillo fe. Yaxaru ku yaxari mbane yani, mariage nginna naxa, France mariage, kutu kusu, masha Allah, la quwwata illa billah. Sénégal kayiti ɲa henno kun naxa, Sénégal livret de famille. I xare mun kayitunu ndabari niya. Ante yaxari mbanan toxi place ŋa. An na toxollo a livret de famille. Hillandinu lemunun kayitunu ndabari niya. An ni livret de famille bagandi Sénégal xalle, walla Mali xalle. An na sima kidu wa ki keni bane yaw. I na ti ken da mariage kutiyemme, i na livret de famille kina xay, Sénégal xalle, walla Mali xalle, a ke di mariage tu, an na daga déposer, lemun na dabari. Mani foni nga tanna ken dabari, kene mon taxun ni ken ɲa, a ɲimme ya tu. Mani foni nga tanna ken da, parce que a ɲimme sikka nan ta maɲa, amma re ga din tirindi. Sabu sikkandi be nga tanna ken dabari, diga misen darono ken ɲa. Sabu naxatandi be nga tanna ken ɲa dabari, an ga ma ken dabari su, an ga na hillandi ke ya toxollay su, a na ho wallando yaxarin fana ke ri soron naxa. Sabu karagandi ŋa kanna, an na maxa ɲaxarin fana ke toro te, parce que a sununowa. Sabu tummundi kuro, Alla maxa daga tambutu ke yaxare ke da. Wa suwalu thalisa asara, ke su tamu no sikkandi, i ma wasunte ɲana. A tan xawa opération ɲana ma tu jumari, betuma dangi walla ma dangi. A opération ke to, opération xote ɲani, to ko toronte leer nu ɲeri, an xawa kemme ɲani opération ke noxon. A na ga nta du xala, a ga farlancallu ndangi na ya ken noxon. A ga na heje kun farlancallu, a ɲi tu wana aba. Al jawabu, jabe ŋa ya amatallah, shafaha Allah. Illa Alla ga na ma sahandi. Jewoye kitte kamma, a do watunten cu lew silamini wa thaniya. I na hillandi be konno. Farlancallu benu ga dangini amma yi opération ke noxon, i tugande nday. A ga xo sere nga na xiti. Xitinte katta billa ga hejene. Salle be ga na danga hi, a tugande nda li annahu kana marfu'an anhu al-qalam. Xalibe ɲi ga wurgi baka kamma. Wa su'alu rabi'a asara, ke su tamu ni mbagu na xatandi. A sille munu ɲani maxa de, na simana Europe wa. Lenɲi gondo lenɲaxaru, Alla ga tu ile muka, alhamdulillah, i ga ce malla wari. I tonŋo i kittendi. I hay wini maxa i kompe ke ya di. I nta golli bure su kamma, i nta killi bure su kamma. Kappalle mbure su nti maxa. Ki koya yaxu ɲa. Yugu manu, yaxari manu, yaxun ken, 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 ken. A ga na ken torongondiya, i nta dungene. I da duwawu mundo i ke ɲani jawab. Wona ti axi yaxare ke dangani jabe ŋa. Wala Alla ɲaga jalla wa ala. Kemme nga be ɲani sasa. Arna yaxu ɲa lemunu nda yaxoye kitte kamma. I kun xalle ke he nanti xo yaxun xotiya de. I mala hi yaxini ya hina pour le moment. I ɲaxi, yaxindi, yaxare, sarna su. An ga ma kori, Alla ɲaxarun na taxura kita. An jondi. An kelun na taxu. Ya Rabbi, ya Rabbana, Alla ran kulemmo. Alla ɲando wari jaxore mukuwa. Alla. A ɲando wari jaxore muku, o da ɲaga adale muku sondo mun na ɲamaxa. Sere jikkeni Alla sage Alle mu. Sere ga na ɲi kame ne mandi. Alle mu nga na ro su sin noxondi, a ɲana xo ne man tamma. O da ɲaga Alla tan toxonun po kallangun to nda ma an kudo hero. An noore mun toxo kittendi, an noore mun jikkundo da, an ni kanda, an ni mara o da. An na yaxun ni wondi da, benu yaxun ga xoti an na ni wondi da, benu ga nta mun da i ɲaxi Alla, o de ma i ɲaxi, i sonde mu kuna ɲa kittendi. Wa su'alu al-khamis asara, ke su wo tamundo karagande a ti di teyne, i su ni bolonge ɲa xo broche. I kina kapitali ni. I kina ti teyne kelli kapitali ŋa. A na koyna ɲa, i njaga ɲa na turu ŋa. A na sino filli ɲano. A ga na ri bebe, i ga na daga sino filli ɲano. Masha Allah, la quwwata illa billah. I teyne ke daga, kinen cagata, a da sino filli ɲa kara ŋa kapitali ŋa, i ke wo broche. A sinon pilli ga timme, i xa di moxon cirondi i daga. I ga daga, i teyne ke bararini broche ŋa bolonge noxondi, a toxono. Ken ɲonkin tora be giya. Surtout i teyne ke a ni do i kina naxa. An ken nan cinon pilli saxu kapitali ŋa o kina maxa. An cinon pilli timme i keri, an ken ta xa daga na bolongen. Broche ŋa. Gajangen ngiri koy. Gajangen ngiri. Alla watu kiɲe sabariyen kempa. Gajangen ga xoto i di o teynen naxa, i kina ra mani ko, a ti xa saga ɲana turu ŋa, xa na turu njoppa, hagati i ke ɲille xadi, i ndaga Burushun di xadi, bo yani, mati ke yani xirise ŋa ba. I n daga sino hilli ɲa turun pa, parce que xa kori gemme ya, i faxana turun na bariya, a ɲa hay yillene xadi, an na daga sinon pilli ɲano, ken bire an na ri, kitere na daga. Allahu akbar. I ti ma daga. I ke da sino hilli ɲa burusu. An di te ne ŋari i ke ri. I te ne ɲa mbar daga. O ga na har ɲi turu ɲoppa la ke da ke a ga hay daga na. A ti gon te Alla be ga duna taga ay. Ke, non, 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 non. Xa kori gemme ya, xa kori gemme su, a ɲa daga na. I ke i da kori soron na, i soron di i muɲi, i na Alla wutu. Hay ke xoni ken, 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 ken paga pare ya, xo ɲa ga bakka mbogu, i ni yimme kita. I ti bille ga hoho ɲaana, i ga di soro ku tirindi, i na saxundi o xa wure. Al jawab. O na ta ngani jaaben ŋa. An ga da hinin ko moxo be a ga na i kundu ɲa ga na yi. To ne mun na ken pampaye ke ya. Na yaxarun bogu me di, a ken pampaye ke ya. Fala hawla wala quwwata illa billah. Ay ɲangi yan ni tonŋu ɲi, xa na manga mungu da ɲaxarin bana ma toxon ŋa. Nan da ɲaxarin bana na kartu mange, am ma toxon de, no nga mungu da ma toxon ɲa. I go na ɲange yaxarun naxa, ken, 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 i go be kisini ken ŋa allo. Xa manga mungu ɲaxarin bana ma toxon ŋa. Hay konne me ke ke. Normal nga an ke maxa wa ke ɲini kapitali ke, an xawa ke ga na daga, ke li kunŋa ri na ŋalli kunŋu to an xawa daga. An maxa wa daga nan na ɲi kapitali ke me. An daga an na ɲi kapitali ŋa. Ho ho ma bogodi. A ti ken daga daga na. Ho ho ma bogodi. Xayille ga janga xadi. Kinen di maxa an da ɲa turu ŋa. Turu ke hawu tanke ɲayi xadi. An ken xara sino fillin taxu bulongen noxolle ya. Allahu akbar, o cher. Alla wi kammun noxolle, wi lare sin kamma. Sere benda te wuyere, ni a kentara, kalle ŋarene, kalle ŋanare, jato nabanga. Sere benda te wuyere, ni a kengunde, Xabura ŋarene, xabura ŋarene, jato nabanga. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. I go benda te wuyere, ni a ken kato, Kalle ŋarene, kalle ŋarene, jato nabanga. Axe bandike. Wo dari yari nga hillandi be konna ndangani axe yaxare. Almuhimmu ta, ngana ke be fahamu hindu da manki nan ta munda. Walla wa munda la hinan toɲa. Walla wa munda i nan te nen coyindanga, walla nta dumaxa. Xa nga hillandi be konna nga do ga tirindi a ɲaxu ke bakken do a ɲaxu ke bakkin balaxu. Ku hindambu yaxare ɲimme a ga na kiɲe degerey, a ga na kiɲe raxe yego yaxare ɲimme a ni décision ŋuttu. Surtout an pagati an cara non ti an na wara Alla yi. An da linganda an na toxo an cara non xallenŋa. Sabu be ga ngara ken ko an carno kuntan xonno, i wa mundana an xotinŋa. Bon, ken tan bakka soro ɲimme di hina. No tuna xeerin xa mundanda. Wa thaniyan. Sabu hillandi be ngati an ga na lahi an na muɲi, a ra wa ɲaana hinu na ri sanje. Yaxari nga be wu, a ri soyi. Yaxari nga be xaju nga soyini, a ri wu. Sabu sikkandi be ngati an ga na lahi an na muɲi, xo an colo ngara ke ɲa ko, o lemmu nga xana. Sabu naxa tandi be ngati a ga na linganda an na muɲi, sabari en palle ni xeeri dorowa. Xa ke ta gella ga na ngatu, nan tan cabariyen xempe. Alla ntaxa muɲini, an ga na ti yaxu ke bakka, o nta ɲaragini de. Sabu be ga si an ga na ti yaxu ke bakka, o ga nta ɲaragini, sabu hana be nga da ken ko, toxe be do, diminna be do, buttumbi be ga nga sere su, sere su nta tunan baga. Haramma dan baba nta tunan baga. Wa thaniyan, sabu hillandi be nga tangana ke yaxu bagani o nta ɲaragini, sunon do hamminda maxa daga Alla ga na ngatundi. Wa thalithan, sabu sikkandi be ngati o nta ɲaragini, an ga na ti yaxu ke mbogu, an di inne ke maxa daga soyanŋa. An ke nga burusu noxon na ga xo goliɲaŋa, na ga xo baraɲi, na ga xo bindani. A ke ya kap, amma nan basanga. Wa rabiyan. Sabu naxa tandi be, masha Allah, la quwwata illa billahi. Nga tangana yaxu ke bagandi o nta ɲaragini. A ra wa ɲini, yogo na ra ɲaxa ga mbasanke kine. Wa khamisa, sabu karagandi, a ra nga tanne yaxu ke baga, nangana baga, o nta jaragini, a ra wa ɲini haranga ma bagandi, hini kuntarni haraxewo, an pay toxo ke butumbi do ke hammi do ke xamme ya di. Naam. A ra wa ɲaana harangana muɲa, ke gontarni haraxi. Wa sadisa, sabu tumundi be nga ti, an ga na ɲaxu ke bagandi, o nta jaragini, xibaru na Allah maxa. O, xo nanti ɲaana kammo, n ga na bogu ke maxa, ɲaana kammo, o lem, xibaru maxa putre, xibaru tuna Allah maxa jalla wa ala. Wa sabi'a, sabu ɲerundi be, n ga ta n ga na ɲaxu bagandi, o nta jaragini. Parce que an ga na ɲaxu bagandi sasa, ke ɲa suno, ke na loxonta nan toxo kake di. An ke ŋa burusu, an ŋa soxono, ŋa sellandini, na daga bambun, ŋa tiga korosini, ŋa tiga hesini, a bo kundu, a ro kundu, a ke ŋa muroyendi jin xanne ŋa, i wa kamana ɲexe xaye laga, na soro. An do Allah na xa ken kiro ndangarni. Xa ŋa na an baban kan ken ni bane. Khalas. Ken, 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 lakum dinukum waliya dini. Wa samina, sabu segundi be, n ga ta n ga na ɲaxu bagandi, sere nta jaragini. Hey, an lemu ku be kundo gi konno. An lemu ku na mbire in xoro, in ɲa, wallahi ke ɲa n xoro. I na n bagandi na n ga lolo. Ɲa ha ko nan. Wa tasiya, sabu kabundi be n ga ti, an ga na ɲaxu ma o nta jaragini. An na maxa daga perda ŋuyunŋa. Hari sina bane ga na bugu sere ŋuyunŋa. Ken peti kanŋe ɲa yi. Wa ashiran, sabu tamundi be, n ga ta n ga na ɲaxu bagandi, o nta jaragini, an kiina na tu nanti Allah wa ɲaani halle. Ke ya sabu n bayi mere yaxare n ga be, i go gane ga hesiniya. I da tu nanti yaxare ke na nta ga sironi halle, hari ga na dampu a xo balo an ta dagana. A ne lem, a tu nda i nanti Allah birana halle. Wa su'alu sadisa asara. Keso tamu mbaro tumun yaxare ɲaana xayi. N gora keso ke fahamunu, a wuye n ga boyenda. Keso ke a da suɲa wuye ɲe. A do wala sereyani ma warti kayi. A noxondu ndigamunu. A ga xa ga ti ta, hondu wi dangani, i renme ɲa n sigi kane, a ni jaabiniya, xo a gi melle mo yaabini moxo. I da daxantu ɲaga duwanŋen, al jawab. O na ti yaxare ke dangani jaabi wara Allah ɲaga, an yufarrija anki hadha al hamma wal ghamma. Ke hammi do ke hammi yelli Allah ga na bogan kamma. A ri na lemmen kanda do remmo. Na lemmen cagandi kattanŋa. A wo ma o na muɲi, o na sabari, o na duwa. Ke su kontene kahini duna bireye jarabi ɲa. Sere an tari mene bireye ke noxo nanga ma jarabi. I gona jarabi ti remme, i gona jarabi ti sarana, i gona jarabi ti yaqqe, yaxare gona jarabi ti teyne, walla ma ti kine, i gona jarabi ti axi, i gona a kondi manga tambi wa su'alu sabi asara. Ke su tammundo ɲeruni yani ke, i a ti yaxare ɲani, a ɲi yaxare nuru taxe ɲadi. Ma ay go hana da hatiya ma, a fatiya ma, da gollo ɲa taxa imme ni. Bo golla taxa imme ge nga baw. A ken dalla ta, a ke dalla taxunu kunanani, anta ya xuwa. A do yugo yugo nda me konta kin kita, ken bire ken pa jin xanne ɲa ga munda inda ga Europe. Ya ga da me tu jin xanne ke, a ga tengene sine konta kin gina. Xa ken ɲigo ɲiga yaxi, a yaxarin palanga kare. A daga do jingille ke, a ga hankanne ke yani de. Hado ke yaxare ga da me contacte, ke ŋa ti Afrique ba, ke da ken ke, ke ŋa ti kara ba ŋe contact ŋina. Alhamdulillah, malla ga igo ke de mana ro. Ila hina ɲaxi. Yaxaren cara non dunŋe, igon cara non dunŋe. Voilà. Yaxare ke hay taxuna ga igo ke a dukku. Nanta a ga na bugu sine be na yaxay. Soronde yaxare ke jaragi yimme, sere be ro sasa kundu. Aha, anke Allah ken dukku, a dira a dukku. Yigo ngaro dimma be, yaxare ke ta dangani. Sasa, kudo ina ndunga maxa yaxu ke na ɲa, a ɲi me to anga ɲi ke wutu idalla taxunu, yaxari nurun taxi. Gella ngani yaxangi dengene i ga daga nan saga to Europe. Yaxun na ɲa ken kamma. I gonti basunte. I ga na ɲaxi nan denge. A xa yaxarin pana xa ɲa maxa yere, a ga ro tayi. I ga na ke moxo dabari kundu sasa, ke daganten ni ba ma a ma daga. Hado yaxare ke ga taxuna yigo ke dugu, ke xa daganten ni ma a ma daga. Ado yigo ke ga xasi be xeni katte yaxare ke a gi kippana, a halale ɲani ma a halale ba al jawab. O na ti jabe ŋa. Basu ŋa kendi ke. A na ngen nenge. Basu be ga da turi. Mamada ni ga yaxiya. A yaxarin bana ŋa ya. Basun cuna ke ɲa di mene. Dalle be ga maxa nanti basu ŋayi. An ke ɲi men ta dungene ke moxon dabaranga. Xo an ke ɲa ganni go ke yaxarin bana ŋa kundu. A daga jinkille a kiɲa Europe. A na yaxare mundu yere. A na kende ŋa nan toxo yere an do Allah. Ke wa gemange ɲimme. Har na yaxare yaxi Europe wati kahetin xibare yaxare kudu ŋene korin kamma. Kaylu mu heti. Ken xa ga gemme kamma. A na an ken dengene kamo a ga ke ho hana toxo yere. A ma ɲa de. A ma ɲa de. Golle ma ke mu de. An ke na maxa dabari. A do ke su, a do xari ke konta ke gellonde ɲimme xana xanti sine. O ta xada ke ma ɲa. Yaxu ɲani, yaxu ŋa ɲana, ɲaganta ɲana xa maxa ɲa. An ga tan nan taxu a halle na dugu ma ne junubu ŋa. Junubu nta Yalla ga muɲini. A ga na ri sinan pakke be a na ɲere. Xa nan da nan de ŋe de, na ke toxo yere de. Problème ga heren kunne. Ke ma ɲa, hay ke ba de toɲana ko. Ama taji xasige gabe yimme yugo. Yaxu ɲani, yaxu ŋa ɲaganta ɲana xa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa suwalu thamina asara, ke so 14 segundi. I gida ɲaxarin saxixe. A yaxi debe tana i me defe nga fe. I me defe, i me debe nga fe. Xa geli yalla ga koye nga a ga tampiye njoppa. Yo. Bawo, maxa gemme ma ɲa do kine ŋaxi ɲaxe, maxa gemme ma ɲa do kinen xoxonen naxa. A do kinen xoxonen ma ɲi gemme, et en plus, a do kine ɲaxe, a do kine ke xoxonen ɲaxe ma ɲi gemme. Xo a gubu do quoi. Kota yigo ma ken ga jinde warante ŋotuna joxay. A da jogi jogi bure, a na gi kara. A da baramayin ko i ma yi, ti xala hini tambo ɲa tuga i ma yi gana yille. Saxen tille me maxan tambon tuga. Allah ni tambu tugana. Allah ni mone bagandana ŋa. Allah ni hammi jarandana ŋa. Allah lawa tambu tugana. Tangana tandan tambon tuga sasa. A na daga dangam maxa soron nan jaragi. Antongun na bono. Xa Allah kenta korni sere. Serenta Allah hirni. Serenta Allah kaɲana. A ga na sere be tambon tuga. A na timmanten kinna ŋa jalla wa ala. Yaxare ke tampi ka ke, a ga tampi ka ke nan tampi ka ke de kinen da hay, kinen na terraɲa, a da kiɲa du terraŋa. Kinen coro ɲille, kinen palle kumunu, nanti ma ga na riti. Ken da ille musikki a maxa terra ke. A wara jaxante ŋa ti len xoren ŋa. Ke hay kata sare ɲayi de, kinen bagada bagandi ken noxo waji de. A noxunta xoore, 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 ke nari musiki saxa kamma, koporo bana ma kine ga dangi a biyendi. A da ɲa da len xooren toxo imama maxa. Kara, a ma ɲa xo lemmu karay. A da baganda ga riti. Kine a ti kinen da xaali, kinen de okke, a ti migari xaalisi ŋara. Haranda gelenki. Koporo lemme kinen ma kine. Kebe ga da ke so ke riti. Ke di ma rigi da ɲaxaru ɲanda me de ma keta. Go yaxare ga na gi terra yaxarin kara manna soron camba. Kinga na ge na daga mbaji, na daga maxanji. Ya ken ke hari. Hari a ganta maxaw. An ken tan daga fay ya ba. Yaxaru nga ma sabar na ɲexe, na ɲexe ɲongonto, na sappe ɲongonto xayne. Golle ɲaɲi de. I kunda kitu ko hume na dema. Nan gatu hari ka ke soron camba na honne gona ya gumbo gu soron. Kinen ta ɲille kata kapitali ŋa, hay kapitali ke, hay sino hilli lenki, koporo bane kinen mareti. A ga ni sorone, ay me laga laga ŋa. Al jawab, o na ti jabe ŋa. An ga da hin ko maxa gella ga ni kundu wa ga ni, amma da sirondi buru, amma ga ta maxa tambutuge. Ke da jinte ɲoxan ŋa. An ga na ta na jinte ɲoxay sasa. Harawaɲi na ke ŋa da joxan ŋa sate mari, harawaɲi nan ke ŋa na joxay, a na ɲa sate ŋa. Kete inta ga ti nan ke da jinte ɲoxay, i ti nan ke da kariya. An tongo ma moxi. An tongo moxi. A do a ga ti Allah ni tambutu, wallahi. Inna Allaha azizun zu intiqami. Allah ga ni kitten cabu ton ton nan kamma ga na dedda. Tebe ga bakay, a wa ɲaga ni gande sorno. Wa thaniya. Nga hillani be kon noxoni. An ga da hinin ko yalla ga ni kundu wa ga ni. Man ni xa ga dumine ke golle kundu sasa. Xa gida ɲaxale ke, i ga kamma na roxo, nan cangatay. A ga na yigo ke di soron ganta munda. Xa ko ŋa munda. Ko na ke ɲa na yaxaren ŋa. Yaxaren ŋa jaxanta xoren bagandi. A di do, a da munci kisaxa kamma riti. Ke kappa ɲa na Afrique ŋiɲo ko wali yo. O ku noxo ki Europe, France, Espagne, Scandinavia, États-Unis. An ta hari sa, Allah nda simmina yimme ya, sakka ke an na ko. Europe no mone magandini i jaxaren di ya de. Mone. Ke fayit an ɲi mero Allah naxa. Keni hinne ŋolle ɲa. Yaxaren xollon ta xay mendi. An na hala wara ke a na sare. Ken ɲi mengirno an na bagadini purwaniya. Man tan corongo tan na bagandita. Kudo alli in kontina torono, in kontina bittana. Yaqahun xa. Yaqaxu horomaxa. Hinne horomaxa. Gelli xare ke xalu ŋa ɲi mammaxa. A hinne ŋa ɲi mammaxa. Alle mugu gumbinnen xa. Ke xare ha bagan nat nan tigana kini ŋa ɲana kumba. Wala anda kinna. Man ni xa ga dungine ke loxo nta ko ikunu. A ga da ɲaxarenda. A ga nta ke goma xa kalla ba. Xa na i ko tonŋun ko i go na ganta xa na yaxare munda ngiri sangana tadi kadun ko. I yaxare ŋara a ni be kita. Wa su'alu tasi asara ke to tamundi mbaro kamundi. A ti i gidan fati gelli, i haban kitaw. Yo, astaghfirullah, i haba. I haban fati gelli 2011, a di i haba gore toxo i maxa, a do i haba tugunne. I haba gore ke an di tampindi. A di bittani. Bo a ni ga da hari ma yaxi, i haba fati falle a ra wara. A di bitta, a di xoni, i ga xoro, i kiɲe yaxare mundi yi, na i na tan yaxare su mundi da, a na hangella wore. Ay mere me, a di yaxare mundu kenda, i ki xan xora kenŋa. Wati haba xoro ke France ya. Ho xon ti dana. An da giri France ya ga na arde, i wa me kuɲini, i wa kuɲini, mba xore France jingo. Xa ken gute xo me sasi, pakkille me do wakkille me ndi dana. Ken kontene xata ɲayi ba, al jawab, jabe ŋa rahimallahu walidakum. Arna hinne xasana nan, ti Allah hinne yurwante, ado muslimin buronji wafani. Ŋa hinne ni be ko nangare hinin ko gelli kundu a ga nani, an paba xoro golle magem. Xa kum paba haya ya kita. A maxa wallew, a ga ke moxo dabarni, xa Allah xore ɲa. Allah xore ɲa ni. Problème nta di, madama kuɲinde nke ŋa xana xa ke, basu su nta di. Xa xana ɲi le kata sulhu ŋa xoni, ke ɲa ni ho ŋa a ga mparan para. Yo, wa su'alul ishruna, ke su wa tampilana ɲa ni ke. Yaxare ɲan fata di kina toxo. Na gida ɲaxari mbane toxo, a da ga saxe habe, a do axi yugu bane, a da ga na saxe habe, a do axi yugu bane, a da na saxe inta habe. Ga da xalisi be toxo, a ya ni 45 euro. A di kina toxo, a di gida ɲigun saxixe, a di gida ɲaxarin saxixe, a do i axi yugo be a da ga saxe, inta habe, axil ummi. Yemon dana xeyen taxandi, ho ga gemme haqqe be al jawab. O na ti jabe ŋa, rahimallahu al mayyita bi rahmatihi al wasi'ati. Ina Allah ga na hinne ke huray, ti Allah hinne yurwante, a do muslimi huren cu lew wa thaniya, ŋa hillandi be konno, ke mas'ala kunga, a ga na saha 18. 18, kine na taxande ŋutu. 18, a taxande ni mani me kabu. Kine na kabu ŋutu. Axi lummi ke, a taxande tumundi ŋa da, axi lummi ŋa na yi bane, ŋa taxande tumundi a wutu. 18, a taxande tumundi, sikko ani. Kutte be ga toxo, tumu an toxo. Axi yigo ndo axi yaxare. Axi yigo ke, a na naxato wutu. Axi yaxare ke, a na fillo wutu. Ken bire ke ta, ke 40, a do 5000 euro. Yaxare in bure ke kina, 22500 euro ke ɲa na xalle. Hari wicinta kam. 22 500 euro. 22500 euro. Axi lummi ke, 7500 euro. Axi saxixe ke, 10000 euro. Uxtu saxixe ke, 5000 euro. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.